tau hanoin hamutuk hodi hadi'a kualidade de edukasaun iha Timor, liuliu ba eskolas públikas ne'ebé agora daudaun enfrenta hela difikuldade. Dadeer di'ak ba ita hotu. Iha semana kotuk liubá, ita foin halo diskusaun jeneralidade ba projetu da lei foun ne'ebé prepara no aprezenta husi Komisaun de Edukasaun, Juventude, Kultura, Sidadania, Parlamentu Nasionál nian, atu revoga totál lei númeru 14/2008, de 29 de outubro, kona-ba Lei Baze da Edukasaun. Nune'e bankada Fretilin hakarak aprezenta pontus balus antes ita tama ba diskusaun iha espesialidade iha semana balu tuirmai. Atu nune'e ema hotu no povu tomak bele rona sujestaun konstrutivu balu ne'ebé Fretilin iha ba lei foun ida-ne'e. Fundamentál liu maka Fretilin hanoin katak Lei Baze da Edukasaun foun ne'e tenke estabelese tuir prinsípiu konstitusionál, Konstituisaun RDTL, artigu 59, hodi nune'e bele garante sidadaun hotu nia direitu ba edukasaun ne'ebé ho kualidade, harii sistema ensinu báziku ida ne'ebé universál, la iha diskriminasaun, gratuita no mós obrigatóriu. Fretilin fiar katak edukasaun ida ne'ebé ho kualidade di'ak no aas no universál mak nu'udar baze prinsipál ba libertasaun povu, inklui ba dezenvolvimentu ekonómiku no harii justisa sosiál iha ita-nia rain. Tanba ne'e, hanesan bankada Fretilin hato'o iha semana kotuk, ami reforsa katak edukasaun ezije husi ita atu iha konsensu nasionál ida ne'ebé sólidu entre kamada polítika oioin iha Timor-Leste, espesialmente ita sira ne'ebé agora iha Parlamentu Nasionál ida-ne'e. Hanesan ami deklara ona iha diskusaun jeneralidade, Fretilin prontu atu kontribui no konstrutivu atu hadi'a lejizlasaun ida ne'ebé hodi tuir kontestu ohin loron nian. Maluk sira, hafoin halo leitura ba projetu lei no tuir diskusaun jeneralidade nian, Fretilin hakarak fó hanoin katak edukasaun mak xave no nu'udar dalan importante atu dezenvolve hanoin krítiku, haburas konsiénsia no kore an husi diskriminasaun no opresaun. Ida-ne'e valór no prinsípiu ne'ebé Fretilin defende dezde 1974, hodi hanoin katak bainhira povu nia oan sira labele hetan koñesimentu no instrumentu ne'ebé importante ba nia dezenvolvimentu individuál no koletivu, sira sei moris nafatin iha opresaun nia laran. Ho hanoin ida-ne'e importante, Lei Baze da Edukasaun prevee prinsípiu hodi garante katak tenke iha livru sira ne'ebé sufisiente no hakerek iha língua ensinu, no mós eskola hotu tenke iha laboratóriu atu ajuda estudante sira hodi bele halo prátika ba kontestu ka halo komparasaun entre realidade ne'ebé sira haree ho teoria sira ne'ebé sira hetan husi profesór ka husi livru sira ne'ebé sira lee. Susar se ita kontinua atu hanorin teoria iha lian ida, depois haruka estudante sira atu buka referénsia iha livru sira ne'ebé hakerek iha língua seluk ne'ebé estudante sira labele lee. Teoria ho prátika tenke la'o ho iha ligasaun ba malu. Lei Baze da Edukasaun nu'udar mós fundasaun ba kurríkulu ida ne'ebé presiza dezenvolve estudante atu sai krítiku. Kurríkulu ne'ebé di'ak no formasaun profesór di'ak sira mak bele xave hodi dezenvolve estudante sira potensiál kognitivu no kapasidade analiza krítika, no bele analiza situasaun ne'ebé sira hasoru no haree loroloron, hodi bele hamosu inovasaun foun ba dezenvolvimentu nasaun no umanidade nian. Lei Baze da Edukasaun tenke ajuda eskola sira hodi bele promove desportu, arte no kultura nu'udar parte integrante no importante kurríkulu nian, nu'udar instrumentu ba dezenvolvimentu kognitivu no sosiál estudante sira-nian. Importante mós atu promove no implementa espasu no kultura edukasionál ne'ebé universál, sein diskriminasaun, ida ne'ebé sei la iha toleránsia ba asaun sira relasiona ho rasismu, violénsia, abuzu no asédiu seksuál, krime no eskluzaun sosiál sira seluk. Husi estudante ba estudante, no mós husi profesór no membru diresaun sira. Ida-ne'e importante tebes atu ita tau atensaun tanba asaun sira-ne'e la'ós fiksaun, maibé realidade ne'ebé ita hasoru hela iha eskola sira iha ita-nia nasaun. Husi kombate ba problema sira-ne'e, hahú husi edukasaun bázika ba oin, ita sei eduka ita-nia sidadaun sira atu lori mós prinsípiu universál no respeitu ba ema hotu, ba espasu seluk iha komunidade no sosiedade tomak. Husi parte seluk, desportu, arte no kultura iha edukasaun sei ajuda mós atu promove no dezenvolve sidadaun sira-nia talentu, matenek no valores. Maluk sira, ita ohin loron moris iha mundu ne'e teknolojia avansa no velosidade lalais tebes. Atu ita bele garante katak ita-nia sidadaun sira sei konsege akompaña dezenvolvimentu teknolojia no kompete iha mundu globál, ita-nia kurríkulu tenke hahú dezenvolve no implementa mós literasia dijitál, no lei baze ba edukasaun tenke garante katak edukasaun iha Timor-Leste sei forma sidadaun ne'ebé ho valores no prinsípiu bazeia ba prinsípiu sira husi ita-nia identidade no prinsípiu demokrátiku sira iha eskola, no mós hodi bele transforma sosiedade hodi sai sosiedade ida ne'ebé pás, solidáriu no anti-diskriminasaun. Lei baze edukasaun ida-ne'e presiza sai nu'udar baze apoiu estudante sira hodi asesu koñesimentu sientífiku no teknolójiku ne'ebé espesialista sira hakerek no dezenvolve ona. Ita hotu hatene katak iha dezafiu boot kona-ba falta livru sientífiku iha língua Tetun iha eskola sira. Fretilin defende katak presiza iha konsensu nasionál kona-ba polítika língua nian, hodi asegura katak Tetun no Portugés uza ho maneira ne'ebé efetivu no justu ba ema hotu. Se la iha polítika língua ne'ebé klaru, risku boot atu kria disparidade entre estudante sira. Situasaun ne'e la tuir prinsípiu konstitusionál kona-ba igualdade no justisa sosiál. No Fretilin hanoin katak edukasaun hanesan direitu fundamentál ba ema hotu, presiza evita atu kria divizaun. Projetu lei ida-ne'e mós mantein limitasaun ba idade no ba ensinu rekorrente. Haree ba situasaun reál, prinsípiu universalidade no edukasaun nu'udar direitus umanus báziku, Fretilin haree edukasaun la'ós de'it kona-ba diploma, maibé nu'udar atu liberta ema. Tanba ne'e, Fretilin sujere atu retira limitasaun idade hodi garante katak ema hotu, independentemente husi nia idade ka situasaun sosiál no difikuldade ne'ebé sira enfrenta, sei bele iha asesu ba edukasaun. Edukasaun rekorrente tenke sai inkluzivu, ho foku mós ba ema ho defisiénsia, grupu marjinalizadu, ema sira iha área remotas. No sé-sé de'it maka sei presiza remata ninia estudus, tanba antes hetan difikuldade ka obstákulus ruma ne'ebé obriga atu para no trava nia prosesu edukasaun. Ita tenke garante katak lei baze edukasaun ida-ne'e suporta toleránsia, diversidade no igualdade, la'ós kria barreira ba ema ne'ebé hakarak kontinua aprende. Fretilin hakarak fó hanoin kona-ba fatór ne'ebé importante no krusiál tebes ba edukasaun ida ho kualidade, valorizasaun, rekoñesimentu no formasaun profesór sira, hodi garante kualidade aas ba profesór sira, nu'udar konstrutór silensiozu ba sidadaun no sosiedade ida progresivu, justu no sustentável. Importante atu define kritéria no prosesu rekrutamentu ba profesór ida ne'ebé transparente, justu no não diskriminatóriu, no adekuadu ba ita-nia kontestu no nesesidade, sein influénsia polítika partidária. Nesesáriu atu reforsa instituisaun no formasaun ba profesór sira nian, hodi bele fó formasaun kontínua, inklui formasaun ba domíniu língua, ensinu no pedagojia edukasaun, no hetan profesór ho kualidade di'ak. No importante atu garante katak profesór sira sei hetan remunerasaun ne'ebé justu, no ho rekoñese ba valór profesór sira-nia knaar importante iha sosiedade no nasaun. Atu remata, Fretilin reforsa katak prontu atu kontribui no servisu hamutuk ba edukasaun ida di'ak liu ba ita-nia povu maubere. I hakarak haree uitoan kona-ba deklarasaun polítika husi bankada Fretilin. Sin, deklarasaun ne'e, pontu sira-ne'e iha hotu kedas ona lei de baze ne'ebé maka elabora husi segunda lejizlatura. Ko'alia kona-ba lian hanorin, ko'alia kona-ba formasaun, ko'alia kona-ba rekrutamentu, ko'alia kona-ba formasaun profesores sira. Kompletu hotu kedas ona iha lei de baze ne'ebé aprova iha segunda lejizlatura. Ne'ebé ba daudaun alterasaun ida-ne'e, ita la muda hotu. Ita la halo lei foun, mai bazeia ba lei de baze antigu. Ida-ne'e maka ita hakarak atu arruma didi'ak fila fali. Objetivu horibainhira debate iha jeneralidade ne'e klaru tebetebes. Ne'e la sala. Ita hakarak iha lei de baze ne'e halo rekrutamentu ne'ebé transparente. Labele bolu malu de'it. Ba sede partidu, ita rekruta iha ne'ebá, depois mai iha ne'e. Tanba ida-ne'e maka agora ita-boot sira haree hela. Aplika daudaun, ohin se ita hakarak karik ita bele hakat ba funsaun públika. Agora teste hela eletrónika iha ne'ebá. Teste ida ne'ebé ke transparente tebetebes. Ba Timor nia oan hotu. Ne'ebé maka eskola, inan-aman fó eskola, mesak de'it, ita mesak agrikultores nia oan mai hetan oportunidade eskola, i agora daudaun oportunidade ba tuir bolsa kandidatu, agora daudaun ne'e, komesa ohin ba oin ne'e, agora teste namanas hela kona-ba bolsa kandidatu iha funsaun públika. Se ita iha tempu, sira break, ita hakat liu ba, lori haree took, loos ka lae. Rekrutamentu ida-ne'e transparente ka lae. Ne'ebé, ohin iha deklarasaun dehan katak, lei baze foun, atu revoga hotu kedas, ha'u sente la iha. Ita ko'alia hanesan timoroan, ita ko'alia ba edukasaun, ita ko'alia buat ne'ebé di'ak, loos para atu nune'e di'ak ba ita-nia futuru, ita-nia oan sira hotu. I ikus liu. Ha'u apoia deklarasaun Fretilin relasiona ho setór edukasaun, no husu atu kolega deputadu sira rona ho atensaun mak halo komentáriu. Atu labele tama sala i ko'alia defensivu sein baze. Quem não deve, não teme, distintos colegas. Ha'u aproveita mós hodi hato'o preokupasaun ida relasiona ho setór edukasaun. Bankada simu surat ida ho keixa ne'ebé hato'o husi estudante no eis-estudante fakuldade ida husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, kona-ba prátika sira ne'ebé mak sériu tebes iha instituisaun ensinu superiór públiku nia laran. Prátika hanesan asédiu seksuál, intimidasaun, umillasaun, represaun ba liberdade de espresaun, no abuzu podér husi jestór institusionál sira. Ida-ne'e situasaun ida ne'ebé mak presiza atensaun no atuasaun imediata. Bainhira estudante sira iha korajen atu hakotu silénsiu no relata saida mak akontese iha sira-nia fakuldade, ita-nia obrigasaun, ita-nia devér mak rona, proteje no atua. Informasaun sira ne'ebé ita hetan liuhusi surat ida-ne'e, no bainhira ami buka atu konfirma dadus balu maka: akuzasaun kona-ba asédiu seksuál ne'ebé envolve dosente balu. Iha kazu ne'ebé estudante sira hetan impedimentu atu halo estájiu tanba de'it espresa sira-nia an iha média sosiál iha kampus durante sira-nia tempu livre. Iha relatóriu sira kona-ba estudante sira ne'ebé hetan kobransa atu sosa ekipamentu ba fakuldade no livru ba biblioteka, no mós hetan kobransa atu partisipa iha estájiu. Sira mós relata sansaun sira ne'ebé aplika la tuir prosesu disiplinár ruma, no la iha notifikasaun ofisiál husi diresaun. Konferénsia imprensa sira ne'ebé organiza husi estudante hodi fó sai situasaun sira-ne'e ba públiku, sai alvu husi profesór sira ne'ebé bolu intervensaun polísia nian iha kampus. Estudante balu hato'o katak sira simu ameasa husi membru diresaun fakuldade atu oho sira no sira-nia família. No estudante membru asosiasaun estudante nian mós sai alvu ba intimidasaun. Alegasaun sira-ne'e sériu liu atu ignora ka minimiza. Ida-ne'e la'ós kazu izoladu. Alegasaun sira ne'ebé atu hanesan mosu mós iha fakuldade seluk. Nune'e, ami apela diretamente ba Governu, Ministériu Ensinu Superiór, Reitoria UNTL no Komisaun Funsaun Públika, alegasaun sira-ne'e tenke tau ho sériu. Investigasaun ida tenke lais, independente no transparente, no esensiál, ne'ebé permite atu hatene faktu sira, identifika responsabilidade no garante protesaun ba vítima no sasin. Universidade tenke sai fatin ida ne'ebé seguru no demokrátiku ba ema hotu, ne'ebé estudante ida-idak bele movimenta, estuda no partisipa sein ta'uk, livre atu espresa sira-nia ideia, atu kritika saida mak la loos, no atu espresa sira-nia indignasaun. Universidade labele sai espasu silénsiu forsadu nian. Tenke sai fatin ne'ebé prodús joven sira ne'ebé aten-brani, konsiente, preparadu atu hanoin ho livre, no transforma sira-nia nasaun ba di'ak liu. Se ohin loron ita halo sira nonook, hatún ka ameasa, ita sei kompromete futuru Timor-Leste nian. Importante atu hanoin katak profesór no diretór sira nu'udar funsionáriu públiku, no sujeita ba regra no devér sira estatutu funsionáriu públiku nian. Se iha akuzasaun ruma relasiona ho asédiu iha universidade, Komisaun Funsaun Públika tenke aplika mekanizmu sira ne'ebé define iha polítika atu prevene no kombate asédiu seksuál, ne'ebé define asédiu nu'udar ofensa sériu ida. No halo investigasaun hodi buka hatene verasidade faktus, no atua tuir nesesáriu. Polítika ida-ne'e tenke implementa ho efetivu no sein exesaun ba instituisaun públika sira hotu, inklui universidade. Prevene no kombate asédiu no violasaun seksuál tenke trata hanesan prioridade nasionál ida. Esensiál katak instituisaun ensinu hotu-hotu atu adota polítika zero toleránsia ba asédiu no violasaun seksuál ne'ebé klaru, no implementa formasaun profesór sira, pesoál administrativu no estudante rasik kona-ba direitus umanus, respeitu ba ema seluk, igualdade de jéneru no étika profisionál. Ambiente ensinu ida ne'ebé livre husi asédiu no violénsia seksuál signifika ambiente ensinu ida ne'ebé dignu, justu no transformativu ba komunidade akadémika tomak. Ho Fretilin nia kompromisu ba justisa, protesaun ba estudante sira no hametin edukasaun públika nu'udar ai-riin ba ita-nia Estadu, ami husu asaun urjente husi autoridade kompetente sira, hodi fó resposta ida ne'ebé proteje estudante sira no transforma ambiente universitáriu ba espasu ida ho liberdade, seguransa, justisa no esperansa. Obrigada barak. Hatán fraku fali, não? Em primeiro lugar, ha'u hakarak sekunda deklarasaun sira husi bankada Fretilin nian. Liga ho lei sira ne'ebé maka atu estabelese hodi harii baze de edukasaun ida di'ak iha ita-nia país. Ne'e presiza atu harii di'ak para oinsá maka se ita lei ne'e funsiona, ita tau ema sira hanorin eskola, tenke ema ho di'ak. Senão se rekrutamentu sira ne'ebé maka ita halo mós, dala barak akontese, ema dehan profesór manda fali alunus dehan foti sapatu, la foti sapatu, foti fali sapatu. Ida-ne'e mós tenke hadi'a para oinsá maka garante ninia edukasaun de mais kualidade iha futuru. Segundu, hakarak informa katak ita hotu hatene ikan ho nia valór nutrisaun ne'ebé di'ak atu kombate mós rais badak iha ita-nia sosiedade rai ida nian. Mas realidade mak ha'u vizita fatin peskas balu, iha Manufahi, iha mós Fatuberliu. Fulan hitu ona, la iha ai-han ba ikan-oan sira. Ikan ne'ebé mak ema, ita-nia governu liuhusi peska sira hakiak, para atu kontribui ba komunidade sira ne'ebé mak hakiak ikan. Liuliu ikan sira nila, no ikan mas, iha baze. Fulan hitu, se fulan hitu hahán la iha ba ikan, oinsá rezisténsia ikan ninian bele moris iha bee laran. No iha fulan hitu nia laran ikan sira funsiona de'it ho bee fo'er sira ne'ebé mak bainhira udan, lori tama ba pisina ikan nian ne'e para sira bele aguenta ba sira-nia moris. Entaun buka atu hatene tanba iha kolam sira iha Same, iha Fatuberliu, iha munisípiu sira seluk, Ermera, Ainaro, também hanesan, ke la iha ai-han ba ikan sira. Fulan hitu ona. Tékniku ministériu nian haree toma nota ida-ne'e para atu alerta ba Ministériu Agrikultura atu fó atensaun. Liuliu Sekretáriu Estadu Peskas ninian. Tanba ita presiza haree oinsá atu fó han ikan sira di'ak para ikan-oan sira komunidade sira ne'ebé mak atu hakiak iha baze. Primeiru, ha'u hakarak atu apresia no aprofunda ami-nia deklarasaun bankada kona-ba alterasaun lei ba iha Ministériu Edukasaun ne'ebé sei mai iha audiénsia, horibainhira mai la ko'alia, maibé espera katak ne'e komu projetu de lei, buka oinsá atu akomoda hotu-hotu nia kamada hotu-hotu nia hanoin atu hadi'a. Tanba ne'e maka ha'u hakarak atu reforsa liuhusi polítika de língua de instrusaun ho portugés. Ne'ebé iha Kongresu Nasionál de Edukasaun, ne'ebé rekomenda katak tuir loloos ita atu utiliza lian ida de'it atu aprofunda ita-nia kualidade de ensinu de aprendizajen. Tanba ne'e maka Tetun sai hanesan língua auxiliár. Iha kongresu ne'e duni hakarak dehan katak atu língua portugés ne'e sai únika língua de instrusaun. Atu ita bele valida ka bele haree ita-nia labarik sira-nia ensinu de aprendizajen ne'e kualidade ne'e iha ne'ebé. Tanba ne'e maka ami nafatin fó hanoin, ohin kolega sira husi sorin hatete hanoin dehan katak deklarasaun ne'e atu la aseita fali be alterasaun lei ne'e rai. Buka atu oinsá ita bele tau hanoin hamutuk hodi hadi'a kualidade de edukasaun iha Timor, liuliu ba eskolas públikas ne'ebé agora daudaun enfrenta hela difikuldade. Ha'u baibain hatete katak eskola privadu sira-ne'e sei di'ak, maibé eskola públiku ne'ebé povu nia oan asesu ba ne'e maka presiza tau atensaun másimu ona ba ida-ne'e.